Hello and welcome to the 2021 Fashion Trust Arabia Gala. Love being here, love being in Qatar, love what we're here for, to support the next generation of creators. شيء بيكبر القلب، والشباب والصبايا كلهم يلي مقدمين كلهم ببيضوا الوجه، وبعتبر انه هذا الموسم موسم كثير مميز.